Star Cartoon 2D. Nyob rau lub zos muaj niam txiv sib yuav tau 25 xyoo tsis muaj me nyuam li. Koj txiv, koj tab tom xav dab tsi na? Tsis muaj dab tsi thiab, twb kuv xav hais tias ua li cas wb twb sib yuav tau 25 lub xyoo es wb ho tsis muaj ib tug me nyuam li xwb os. Au, li koj xwb los tsis txhob nyuaj siab os koj txiv. Xav hais tias ib hnub tom ntej wb yuav tsum muaj xwb. Koj nyob no, kuv ua hmo rau noj tso koj txiv. Yog yog mas. Au, koj tuaj sav, npawg Plam Paus. Hu, cas ib ntus no tsis tau sib ntsib li lawm, koj lub plab yuav zais kiag plab qhov taub lawm xwb. Puas tias nej ho cov heev dhau los? Yog npawg, ho npe xwb. Koj tuaj lawm ces los mus tom tsev, mus tom tsev muaj dab tsi wb mam li tham, hais kom poj niam ua ib pluag hmo noj kiag tso, ntev ntev lawm tsis tau sib ntsib thiab tsis tau sib pom li lawm. Hais poj niam ua ib pluag hmo noj thiab yuav me ntsis npias los wb haus ua si. Ua yog. Ob, npawg Plam Paus, tau ob peb xyoos no koj nyob li cas xwb, muaj tsawg tus me nyuam lawm? Npawg Koob Mej, kuv ces muaj ob tug, tab sis mas tus me nyuam ces ib sim moog yus kiag li thiab, laj hais tshaj. Ho yam npawg nyeb muaj pes tsawg tug thiab na? Ob, npawg Plam Paus, koj niam npawg wb ces twb sib yuav tau 25 xyoo no tsis muaj ib tug me nyuam kiag li thiab tiag. Npawg Koob Mej, yog koj tsis coj pob, neb twb sib yuav tau ntev tshaj, twb tsis muaj me nyuam ntshe koj tsis coj kuv xyov lawm. Npawg Plam Paus, kuv ces yeej txawj kawg li os, ib hmo 10 teg ib hmo 10 teg li na. Tab sis mas tej zaum ntshe yus tsis muaj hmoo los muaj me nyuam li os. Npawg Koob Mej, yuav tsaus ntuj lawm ces kuv mus tsev os. Li ntawd mus koj ho tuaj na npawg Plam Paus. Ua li os. Hnub no Koob Meej tuaj mus teb, nws tus poj niam tsis kam nrog nws tuaj lawm, nws thiaj li laus ib siab mus ib leeg rau puag pem teb. Npawg Plam Paus, koj mus dab tsi los na? Cas yuav nqa tej rab phom ntev txaus ntshai luaj li. Twb yog kuv mus tua nas los, npawg Meej. Ob tuaj mus dab tsi cas tsis pom niam npawg nrog ob tuaj li os? Au, npawg Plam Paus, kuv tuaj mus pem teb xwb os. Twb yog ob hnub no niam npawg tsis xis neej nws thiaj tsis tuaj, es kuv thiaj li tuaj ib leeg xwb os. Hnub no mus ua teb ib leeg os? Yog kawg, npawg Plam Paus, hnub no ces kuv tuaj mus teb ib leeg xwb os. Los los los, li ntawd ces yoo ua li os npawg Oob Meej. Hnub no tuaj mus teb ib leeg xwb kho siab dhau lawm, hu ib txoj nkauj tso. Kho kho lub siab ua luaj li no. Hnub no Koob Meej tuaj mus pem teb, nws thiaj li tau tuaj mus thov tsob ntoo, saib nkawd puas yuav muaj me nyuam. Au, ntawm no koj yog ntoo txwj ntoo laus, koj yog ntoo niam ntoo txiv, koj nyob koom tag lub hav zoov, koj nyob koom tag lub roob lub hav ntawm no, koj yog tsob loj, koj yog tsob muaj hwj chim tshaj. Hnub no kuv Koob Meej, kuv poj niam wb sib yuav tau 25 lub xyoo, tab sis wb tsis muaj ib tug me nyuam li. Hnub no kuv tuaj ntawm no yog kuv xav thov kom pab kom kuv muaj tub muaj kiv nrog luag thiab. Yog thaum koj pab tau kuv muaj me tub me nyuam lawm, koj xav tau dab tsi los kuv mam li pauj, thiab yog koj pab tau kuv muaj me nyuam lawm, kuv tuaj yeem pauj kiag ib tug twm rau koj na. Koj ntoo txwj ntoo laus, kuv tsuas muaj li no lawm xwb. Hmo no Koob Meej los pw, nws thiaj li npau suav hais tias, npau suav hais tias muaj ib tug txiv neej yawg laus laus los hais rau nws. Me tub, puas tas koj hais tias koj yuav yuav me nyuam no, koj puas yuav tiag? Yog hais tias koj yuav tiag no, kav tsij maj maj tuaj nqa na, ib tsam kuv muab pub rau lwm tus lawm. Ob, tus yawm txiv, kuv yuav kawg os, kuv yuav tshaj plaws li, vim tias kuv twb tsis muaj me nyuam, koj txhob muab rau leej twg os, es thov koj muab rau kuv na mog. Yog tias koj yuav yuav dab tsi los kuv mam li muab rau koj, kuv mam li ua txhua yam rau koj na. Tus yawm txiv, tus yawm txiv, tus yawm txiv, tus yawm txiv, o, ua li cas kuv yuav ib txoj npau suav txawv luaj li? Tus yawm txiv hais li ntawd puas muaj tseeb tiag ne? Xav kom muaj tseeb xwb, yog tias muaj tseeb no tej zaum ntshe kuv haj yam zoo siab heev li lauj. Koj niam, ua li cas nag hmo kuv ua ib zaj npau suav txawv luaj ne? Twb nag hmo kuv mus teb kuv tau mus thov tsob ntoo vaj khaum loj loj puag tim ib ntug teb na, ces kuv thov tag kuv los pw, ua li cas kuv cia li npau suav tias kuv cia li taug kev mus tim tsob ntoo tid, es cia li muaj ib tug yawg laus nws cia li hais rau kuv hais tias, yog hais tias wb xav tau me nyuam no ces kom wb cia li mus nqa nyob rau puag tim tsob ntoo tid no. Los li ntawd koj txiv, puas muaj tiag ntawd mas? Yog hais tias muaj tiag li koj hais no, ib chim wb npaj tshais noj tag wb kuj sim mus saib seb, tej zaum kuj yog wb thov thov ntuj thov teb es lawv ho muab rau wb ne. Ua li ntawd koj niam, ces ib pliag wb noj tshais tag wb mam li sim mus saib seb puas pom. Hnub no nkawd ob niam txiv thiaj taug kev tuaj mus saib tsob ntoo uas loj tshaj plaws nyob puag tim nkawd ntug teb, saib nws puas yuav muaj tseeb li tus txiv nws zaj npau suav. Koj txiv, qhov koj hais yog qhov chaw ntawm no kiag los? Yog kawg koj niam, qhov chaw kuv hais ces yog qhov chaw no los mas, tab sis ua li cas yuav txawv luaj li? Yog kawg koj niam. Ua koj niam, ua cas muaj ob tug hneev tsov loj luaj? Ntshe tus tsov no nag hmo ntshe nws twb los nyas yuav los tom peb lawm. Tsis tau lawm koj niam, ntshe wb yuav tau rov qab. Lub sij hawm dhau mus xya lub hli, ob niam txiv no, tus poj niam nws thiaj li xeeb ib tug tub rau hauv nws lub plab lawm. Txij hnub ntawd los ob niam txiv no thiaj li tau xeeb ib tug me nyuam rau hauv leej niam lub plab lawm. Ua koj niam, wb zaum no wb muaj me nyuam tiag tiag li lawm, wb muaj me nyuam nrog luag lawm tiag. Yog kawg koj txiv, zaum no wb muaj me nyuam lawm, ntshe wb yuav tsis ntshaw luag tej me nyuam li lawm thiab lauj koj txiv yog. Koj txiv, koj xav tias tej me nyuam no yug los wb yuav muab tis npe hu li cas? Koj niam, yog tias tus me nyuam no yug los yog tub ces muab hu ua Xas Tas, ho yug ua ntxhais no ces muab hu ua Nkauj Deg yom, koj xav tias puas zoo thiab? Li koj los yeej zoo kawg li os koj txiv, hu li cas los yeej zoo tag li os. Koj txiv, ces li ntawd npaj ib sim wb yuav rov qab mus nram zos ua li. Ub me nyab, ob hnub ib hnov tias koj cev xeeb tub lawm, yog xeeb tub los yog xeeb ntxhais ne, koj puas paub na? Ub niam hlob, xyov yog xeeb tub los yog xeeb ntxhais kuv kuj tsis paub thiab os. Vim hais tias peb xab maim no tseem tsis tau muaj hoob maum kuab na, es yus tsis tau mus kuab seb yog tub los yog ntxhais na. Es cia niam hnub yug los seb yog tub los yog ntxhais xwb os. Yog kawg me nyab, koj hais kuj yog, peb xyoo 75 no los hoob maum tsis tau muaj thiab, peb tsuas yog siv tshuaj ntsuab xwb ces peb tsis muaj lub xoo xoo es lub kuaj kuaj na, es peb tsis tau coj mus kuaj seb yog tub los yog ntxhais na yom me nyab yom. Yog kawg niam hlob, hais li koj hais los yeej yog, peb xyoo 75 no ces hoob maum los tsis muaj li, siv tshuaj ntsuab xwb thiab ces kuj tsis paub hais tias xyov yog tub los yog ntxhais, tab sis mas peb Hmoob ces peb hais tias xeeb tub no niam hlob yom. Yog kawg me nyab, peb Hmoob ces yeej hais tias xeeb tub no xwb os, vim peb tej kab li kev cai ces yeej yog tus tub yog tus nres xwb ces peb yeej muab lub npe tub coj los lo ua ntej kom niam hnub yug seb puas yog tub os nyab. Lub sij hawm dhau mus ob lub hlis. Koj txiv, wb tus me nyuam puas tau tawm na? Sab dhau lawm. Ua koj niam, laib ib tug me tub lawm tiag. Ua zoo siab dhau lawm. Ua koj niam, zaum no wb muaj tub lawm tiag tiag li os koj niam. Lawv ib tug tub los zoo kawg, yog li na koj txiv. Thov niam txiv no nkawd yug tau nkawd tus me tub los nkawd thiaj li muab tis npe hu ua Xav Tas. Lub sij hawm dhau mus yim lub xyoo, Xav Tas nws twb loj hlob kiag lawm. Tab sis muaj ib hnub nws cia li ntog, nws cia li tsis hnov lawm. Thaum Xav Tas muaj hnub nyoog 8 lub xyoo, nws thiaj li tau tag sim neej lawm, uas yog tau ncaim nws niam nws txiv mus lawm. Tub, yog muaj dab tsi na, cas nyab neb yuav nyiav vwm loj vwm leg, quaj kua muag kua ntswg si lawm li, ob tug laus lawm, quaj yuav tsum so ntswg me ntsis thiab me, ces ntswg los ib ce qias neeg lauj, tub lauj. Koj tuaj los hlob, hlob, koj tuaj los hlob, twb yog es wb tus me tub Xav Tas es hnub no xyov ua li cas nws cia li tsis hnov, nws cia li tsaus muag, nws ib ce cia li txhav tag lawm xwb os. Ncaim leej twg teb no mus. Koj niam, zoo nkaus li wb tus me, nws yuav hnov lawm sub mas koj niam. Ua koj niam, kuv niam, kuv txiv xeev lawm tiag koj niam. Ua li cas neb tus me tub ho sawv lawm? Ua li no ntshe yog dab lawm xwb os. Me tub, ntshe neb tus me tub yog dab lawm xwb pob tub. Xav Tas twb tuag peb hnub peb hmo, tab sis nws rov qab sawv los. Muaj ib hnub, nws niam thiaj li tau hais kom nws mus pem teb, mus saib lawv daim teb. Thaum nws txog pem teb, thiaj li muaj ib tug txiv neej yawg uas yog ib tug yawg twb laus tshaj lawm, thiaj li tau coj Xav Tas mus kawm khawv koob tes taw txuj ci lawm. Tus me tub, koj rov qab mus tsev no, txog koj lub sij hawm uas koj yuav rov mus tsev lawm. Tam sim no koj niam koj txiv nrhiav koj heev li lawm, koj rov qab mus tsev lawm os. Thaum tus tsov tswv xya tau coj Xav Tas mus kawm khawv koob tau 13 hnub, kawm txuj kawm ci 13 hnub lawm, nws thiaj li tau hais kom Xav Tas rov qab los tsev vim nws paub hais tias Xav Tas niam thiab txiv nrhiav Xav Tas heev lawm. Koj niam, kuv twb siv zog tag npaum li no es nws qhuav muaj ib nyuag tug tub xwb, koj txawm hais kom nws mus txiav zaub npua es nws thiaj li pawv li no lawm. Koj puas paub hais tias kuv hlub nws tshaj plaws li, nws tsuas yog kuv ib nplooj siab xwb los? Yog zoo li no lawm ntshe txawm kuv yuav siv zog npaum li cas, ib hmo 10 teg, ib hmo 20 teg los ntshe wb yuav tsis muaj me nyuam dua luaj li lawm koj niam. Thov txim koj txiv, kuv kuj tsis paub hais tias nws mus es nws yuav zoo li no, yog kuv paub li no ces kuv twb tsis pub nws mus es kuv twb mus lawm, vim hais tias kuv los haj tseem yuav mus pem hlob lawv, hlob lawv ua neeb thiab ces kuv thiaj tsis tau khoom xwb. Niam thiab txiv, neb hais dab tsi li koj na? Kuv twb tsis tau ua cas ne, kuv haj tseem nyob ntawm no hos. Ua koj niam, wb tus me tub los txog ntawm no lawm sav. Ua me tub, koj mus dab tsi koj yuav mus ntev luaj li? Koj puas paub tias koj twb ploj tau 13 hnub lawm na? Koj niam twb xav tias ntshe koj tsis zoo li lawm no. Ua niam tus me tub, nws hais kom koj mus txiav zaub npua xwb, koj txawm siv pawv ntev tag npaum li no. Koj puas paub hais tias koj txiv txhawj xeeb koj tshaj plaws li los? Wb hlub koj npaum li cas no, yog koj tsis muaj koj lawm koj txiv yuav ua cas neeg nyob? Me tub, koj twb los lawm ces mus tom tsev, muaj dab tsi koj niam peb mam li tham tom tsev os. Tham tej no ib tsam neeg zej zog lawv pom lawv xav li cas rau peb thiab.